Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ vonthe vala watindĩla. Ndiũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ kana tũmanyĩthye maũvoo tondũ mekĩkie ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Mbee na ũla tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya Azimio oka kũtwaĩĩsya ũmbano kĩsionĩ kya Mavoko Masakũ na kwenda silikalĩ ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle. Minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, kũleana na maũvoo ma kana silikalĩ nĩkwenda kwĩkĩa mbĩnĩ Doctor Fred Matiang'i. Asyai ma sukulu wa mũsingi wa Ithayonĩ, ũla wĩ Thange, kaunti ya Makueni, kũtw'ĩĩsya kũvetanga syana syoo sukulunĩ ũsu kethĩwa mainengwa junior secondary. Na mũmanyĩw'a ũmwe kuma mũsyĩnĩ mũvinyĩe kĩũkwati kĩsionĩ kya Waita Mwingĩ ya Katĩ kwenda atetheew'e kũlika sukulunĩ wa eĩtu wa Mũlango. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya. Nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ na maũndũ ma ũteti nĩ kana ngwatanĩo ya Azimio oka kwĩ ũmũnthĩ nĩyatwaĩĩsya ũmbano na ene nthĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko, kaunti ya Masakũ, na kwathana kũendeea kũsukuma silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle. Atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ matongoew'e nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩmawetaa kana mwene nthĩ nũendee kũũmĩa mũno nĩ mathooa me ĩũlũ ma syĩndũ na ngalama mĩkalĩle, na kana nĩmekũendeea kũsukumĩĩa silikalĩ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũsyĩnĩ wa Mũlolongo, kauntinĩ ya Masakũ. Vaa atongoi ungu wa mwavulĩ wa Azimio maivika na kũtwaĩĩsya ũmbano wa kĩũteti, ũmbano ĩla methĩĩtwe maitwaĩĩsya kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũleana na maũndũ mana ma ũtongoi wa oyu. Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga eneena mbee wa ũmbano ũũ nĩwamũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto nũndũ wa kũema kwĩanĩsya mawatho ala wathanĩte kwa ene nthĩ ĩvindanĩ ĩla weekũnĩa maleve. Baada ya wiki mbili, bei ya unga itarudi chini. Imerudi chini? Imerudi chini? Bei ya mafuta je? Bei ya nauli ya matatu je? Si kila kitu imepanda? Haya yote ni ahadi ambayo Bwana Ruto alipeana Wakenya. Tunajua Wakenya wako na shida mingi wakati huu. Wako na shida kiuchumi. Kwa sababu gani? Bwana Ruto hakujua ya kwamba angeweza kushinda uchaguzi. Alikuwa anatoa yale ahadi, manake alikuwa anajua atakuwa na jukumu ya kutimiza. Lakini bahati yake huyu bwana anaitwa Bwana Chebukati. Si mnaona Bwana Chebukati? Chebuchetha. Chebuchetha. Si mlimuona? Kwa hivyo, hata waseme nini, tulisema sisi hatuwezi kutambua serikali ya Bwana Ruto. Yeye si rais. Yeye si rais. Umeona vizuri? Sasa tumepata hawawezi. Tufanye nao nini? Tufanye nao nini? Ĩngĩ ndakũlya atongoi na ene nthĩ maikese kwĩtĩkĩla walany'o wa kũsakũa kwa nzama nzaũ ya ũtwaĩĩsya ũsakũani. Ndaweta kana nĩvatonyeka vakekĩwa maovisa alũsani ala makalikĩla ũsakũani ĩvindanĩ yũkĩte. Kwanza must immediately abandon his plans to sell state parastatals. This region will not allow the Kenya Meat Commission and Bamburi Portland Cement to be sold just when it has built up and employs hundreds of people here. We are disturbed by the ongoing standoff over sharing of revenue and release of the same to the counties to help with the suffering on the ground. People need food, water, medicine, seeds, and bursaries in villages across this region. Money must therefore urgently be released to the counties based on the formula proposed by the Revenue Sharing Commission and the Council of Governors. Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũla nake wakũlya atongoi ungu wa mwavuli ũũ wa Azimio kũendeea na ũkakasa kakanda na kũlea kũeka ene nthĩ maendee na ũthĩna nĩ ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle. Mapropaganda wakisema ati Raila ana tabia ya kuvunjavunja vyama. Azimio la Umoja is a coalition that we believe won the election, and our party leader, coalition leader ni Raila Amolo Odinga. Tulisema hata kama tutabaki na wabunge 50, Kenya itabadilishwa na hao. Lakini sasa wamepata wale maazimio ambao wametoa leo resolution za ajabu. Moja yao ni kusema hatuwezi kwenda uchaguzi wa 2027 na IEBC ambayo wanataka kuiunda saa hii ili kuimarisha wizi ambao uliletwa na kina Chebukati. Wangapi wanakubaliana na wabunge wa Azimio kwamba hatutaki, hatutahusika pamoja, hatutahusika kamwe na mambo aina hiyo? Yaani, tũng'ĩĩwae ũtũsyaĩĩsye? Haiwezekani. Haiwezekani. Na ujue kwamba uhuru uko nao ni katiba ya 2010. Ũneeni o ta ũsu ndũuma na atongoi angĩ ala me ũmbanonĩ ũyũ, evo Eugene Wamalwa, na mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni. Siku moja, baba atarudisha mkono hapa Ukambani kupitia kwa Kalonzo Musyoka. And I want to tell my brother, Stephen Kalonzo Musyoka, the scriptures say, "Let us not be weary in well doing, for in this season we shall reap if we faint not." Kwa hivyo nawaomba msimame na ndugu Kalonzo. Wako na njaa. Wakenya wako na njaa kwa sababu hali ya maisha iko juu, unga iko juu, stima iko juu. Kama umechoka na maisha venye ikoenda, sasa fungua masikio. Kesho wanataka kubadilisha sheria ili Ruto peke yake achague IEBC, Chebukati wote. Mtakubali hiyo? Atongoi aa yu mavanĩĩwe kũendeea na ũtwaĩĩsya mbũmbano ta ithi kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, kũendeea na ũsukumĩĩa silikalĩ ya oyu kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma mũsyĩnĩ ya Mũlolongo, kauntinĩ ya Masakũ. Minista mũveanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, nĩwavũthĩĩsya nzeke sya kana ũla waĩ minista wa ũseseei wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i, nũkwenda kwĩkĩwa mbĩnĩ, vala Mutua ũkũweta kana vai mũndũ ũkwatanĩte nake, na kana Mũsumbĩ William Ruto aendeee na kũthũkũma ene nthĩ, aiweta kana ũũ wa Matiang'i ũetetwe nĩ kũsindwa nthĩnĩ wa ũnyuvani mũvĩtu. Ũũ woka kavindanĩ kala Mutua eĩvikĩte kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Kenya Coast Polytechnic, vala waumbũla kana silikalĩ ya Canada nĩnenganĩte kĩmanza kya silingi bilioni 1.8 kũũngamĩa masomo ma kĩũvundi kwa amũika. Angelina Musee na livoti ĩĩ. Mutua nũkũweta kana yu silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto ndĩna ũndũ na ala me ngalĩkonĩ ya ũlei, vala waweta kana kwenda kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa ũla ũnaĩ minista wa ũseseei wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i, kana ti wa w'o nĩkwĩthĩwa vai na ũkũsĩ wa kwĩana wa kwonany'a maovisaa asu ma volisi na ala makũwetwa kana nĩmanathyũũkĩte mũsyĩ wake. Na tunajua serikali hakuna polisi imetuma, kwa sababu kusema ukweli, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu, mimi nimekuwa mtu wa filamu kwa muda mrefu. Kama kweli kungekuwa na polisi hapo, nasikia walikuwa na lawyer 200, sijui watu wangapi, si wangepiga picha? Singekuwa na video inazunguka kwa mtandao? Mbona hakuna video hata moja? Mbona hakuna hata picha kama moja? Kwa sababu ilikuwa ni ile ndoto, ni ile stages ya denial, hiyo stages ya kupona. Kwa hivyo tuwaombee. Nĩwaweta kana kĩĩ kya Matiang'i nĩ kwenda kũvũthya silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto nĩkwĩthĩwa nĩmanasindiwe nthĩnĩ wa ũnyuvani mũvĩtu. Kwa hivyo ukiona watu wanafanya hivyo, msishtuke, ni ile shida imewapata kwa sababu walikuwa na ile kiburi, wanafikiri watashinda. Kwa hivyo tuwaombee, kwa sababu hata wewe Mkenya mwenzako niulize, kama kweli ingekuwa polisi, si wangepiga video? Si wangepiga picha? Si ndio? Si Wakenya wanapiga video, picha kila mahali? Mliona hata moja? Hata nusu? Hamuna, kwa sababu there is nothing happening. Unataka kusema lawyers wote wange hawana simu? Hawa watu wote wange wana simu? Ilikuwa ndoto. Nĩwenda ala me ngalĩko ya ũlei mavikie kũnenga silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto mwanya wa kũmũthũkũma mwene nthĩ na kũmũetee maendeeo. Nchi yetu ya Kenya ni nchi ambayo inaitii sheria, na kwamba rais wetu William Ruto sio rais wa kufuata mambo na kuwafuata watu. Yeye sio mtu wa kufuatafuata watu. He is not a revengeful man. Our president is not a man of revenge. He's not a man of petty politics. Yeye ameshashinda, anataka kujenga nchi. Hakuna mtu ambaye anamfuata. Serikali ya Rais William Ruto ina mpango wa universal healthcare, utaweza kupata matibabu, uweze kutibiwa, uache kuwa na zile zinaitwa hallucinations. Kavindanĩ kau nĩwaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũkwatĩĩa vanene masomo ma kĩũvundi nĩ kana kũkwata maũtũĩka kĩvathũkany'o, vala wakathĩa vanene mũvango ũũ wa silikalĩ ya Canada wa kũũngamĩa masomo kwĩ amũika nthĩ ya Kenya kwa kumya kĩmanza kya silingi bilioni 1.8. So I want to thank the Canadian government and the Canadian people for using their taxpayers' money for this very, very important project. They are pumping in 1.8 billion Kenya shillings to educating our young people in this country of their money. And now they want to roll the program for another 2 billion shillings. Na hawanijui, nitawakamua waache 5 billion shillings, ndio watu wetu waweze kupata nini? Masomo na waweze kupata mali. Nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũthũkũma na silikalĩ ya Canada kũmanthĩa amũika ala maminĩte masomo mawĩa. Kyelelo kĩnene ne kũĩkĩĩthya kana nĩmaũkitana na mathĩna ma mawĩa kwĩ amũika. Nitaenda Canada mwezi wa 5, 4, 5 hivi, niweze kuongea nao, ndio waweze kuwachukua vijana wetu hata kutoka hapa ambao wamesomea hapa na vifaa vya Canada, waende kule wapate kazi. Thank you for coming to visit this wonderful project here at this institution. Canada and Kenya, of course, are strong partners. We think that, of course, we all can succeed together, and that's why we are investing in this country, investing in women and youth. Of course, youth make almost 80% of Kenya, and you need good workers and educated workers and trained workers, and so do we in Canada. So we can build this partnership together, and we can all succeed. Thank you. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩlika masomonĩ nĩ kana asyai ma sukulu wa mũsingi wa Ĩthayonĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Thange, sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kaunti ya Makueni, nĩmatĩsya kũvetanga syana syoo sukulunĩ ũũ ĩtina wa kyumwa kĩmwe, kethĩwa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo ndĩũnenga sukulu ĩsu ĩvuso ya kũkwata mbau kĩsomo kya junior secondary. Maineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo nza wa sukulu ũũ, asyai aa nĩmaweta sukulu ilĩ kana ila ikũkwata mbau kĩsomo kĩĩ syĩ mbee wa kĩlomita 3 kuma sukulunĩ ũũ woo, maiteta amanyĩw'a moo ala nĩ ma mũika mũnini ta meũlasimĩka kũtambũka savalĩ ĩĩ yonthe, kĩndũ kĩla kĩũmekĩa mũisyonĩ wa kũvithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Ken Mũlinge nũkũelesya. Nĩ mĩatĩanĩo ya mũuo ya asyai aa ma amanyĩw'a ala manaminie kĩlasi kya grade 6 nza wa sukulu ũũ wa mũsingi wa Ĩthayonĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Thange, vala amanyĩw'a aa moo manasomea. Vaa asyai aa maitũla mũtĩ mũvĩa wa kĩsomo kwa kũema kũnenga sukulu ũũ ĩvuso ya kũkwata mbau kĩsomo kya junior secondary. O na ĩtina wa masukulu ala me vakuvĩ kwĩtha me vaasa kwa amanyĩw'a moo ma myaka mĩnini kũtambũka kĩla makwakya na masaa maĩ ya wĩoo. Syana isu syũkie syeewa nitwawe masukulu ala me vaasa vaasa, ta kĩlomita 3. Na kana ku kaithi nthĩnĩ wa kĩlomita 3, nasisya, teethĩa asyai maendee na kumya syana nthĩnĩ wa sukulu wa Ĩthayonĩ. Nũndũ Ĩthayonĩ vayĩthĩwa asyai matonya masukulu ana, ve mũndũ wĩna kana ke college kana university, ve kana ke secondary, na ve kana ke junior secondary, na ve kana ke primary. Mũsyai ũsu nũleteilwe nũndũ tũi na vinya. Twĩkwatasya mbua, na mbua nĩyaendie. Kwĩanana na nzama ĩla ĩnathũimaa waĩlu wa masukulu kũkwata mbau kĩsomo kĩĩ kya junior secondary, nĩ kana kĩtumi kĩmwe kya sukulu kũnewa ĩvuso ya kũkwata mbau kĩsomo kya junior secondary nĩ ethĩwa ũasa wa sukulu ũla wĩ vakuvĩ ũnengetwe ĩvuso yĩĩ wĩ mbee wa kĩlomita 2, ĩndĩ maũndũ vaa meoneka kwĩtha me kĩvathũkany'o. Masukulu ala me vakuvĩ na sukulu ũũ wa Ĩthayonĩ nĩmaũkwata mbau kĩsomo kya junior secondary wĩ ũla wa mũsingi wa Nzounĩ na wĩ kĩlomita 5, na ũla wa Metava ũla wĩ kĩlomita 3. Director wa kĩsomo sub-county ya Kibwezi, Joseph Kavisa, aitũlwa mũtĩ kwa kũema kũatĩĩa nzama ĩla ĩnathũimaa sukulu ũũ na kũema kũnengana ũtao ũla waĩlĩte na mwolooto. Twĩenda mũtũmanyĩe Kĩswaili kyu kya kwonany'a Ithayonĩ kũyĩthĩwa junior secondary kyumie vaa, na ĩ serikali kweli nĩyĩsĩ wona ĩyĩete Ithayonĩ mavuku. Na twĩna kĩla kĩndũ kyonthe. Kwoou twĩasya ithyĩ twĩna alimũ avĩvĩthye, na twĩna ilasi sianĩĩe, na twĩna ndeski sya kwĩkala syana isu sitũ. Kumana na mĩendo ĩĩ, measya aingĩ ma amanyĩw'a ala maneekie kĩlasi kya grade 6 maitiala mĩsyĩnĩ matatonya kũvika masukulunĩ aa ma Nzũunĩ, na ũũ wametava. Na kya kelĩ, wĩ wia wa mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ na mũno nzou kumana na kĩsio kĩĩ kwĩtha kĩtũanĩte na mũtitũ wa nyamũ wa Kyũlũ. Vaa asyai maiweta ethĩwa mayũkwata ũsũngĩo kũkũnya kĩlĩngĩsĩ nĩkĩ ta meũvetanga amanyĩw'a angĩ moo ala me sukulunĩ ũũ nthĩnĩ wa ĩlungu ya kyumwa kĩmwe kyũkĩte. Kyumwa kĩikathele, kyumwa kyathela vaa vai sukulu, nĩtũũvetanga syana sitũ nũndũ nũthelile. Mũndũ ũla wĩna junior secondary eewa nĩathi, nasyo i syana esiemeie kĩthekanĩ. Kana keeteela kamina saa nĩsyavika, kakasyokea mũsyai, "Nĩmũsomie yĩ mamu?" "Nĩtũsomie." Na nũpusi mbingĩ siemie vaa, ila inatwaiwe transfer nĩsiemie. Kwoou tĩmũkũlasya atĩĩ, tĩyĩũmũkandĩa, lakini haki yetu. Oyu tayari ke kate sukulu. Nyie ninyie ngwĩtwa Edward Mwema Mwololo. Oyu kevu nĩnakanenganie kathi Nzounĩ, na kalũngilw'e kĩoko nĩ nzou. Kambĩa nĩkakola sukulu, wetha vaa katĩ vandũ kasomea ko keĩkala mũsyĩ. Kana piũ kabisa nĩngwĩkalya kana mũsyĩ, na nĩ ka kĩlasi kya thanthatũ, yu keendaa kya mũonza. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo yendeka kũlikĩla katĩ na kũete ũsũngĩo wa kũtũa. Nĩmũkũlya Kenya ĩno mwĩ o kw'o, sukulu ũũ ũitilwa ũtw'ĩke yĩanzo. Mwaona yĩanzo ya sukulu, ethĩwa atumĩa ala maĩ kũũ manenganaa itheka nĩmatiie Ithayonĩ ta sehemu na ya kwĩka project, na mũno mũno project nene nĩ sukulu. Ĩyo maendeeo ma Ithayonĩ, twĩkũlya yĩthela ũtongoi tũwene. Junior secondary tũtũngĩwe vaa, na twasyoka nĩtwatũngĩwa vaa, syana ila syĩ inathi kĩthekanĩ, ila syĩ inatwaa masukulu angĩ, kyonthe nĩtũũtũnga kyũke ĩngĩ vaa sukulu. Na nĩtũũlalamĩka piũ, tafadhali, wetha ninyw'ĩ mwĩ mbee, tafadhali silikalĩ, wetha nĩvatonyeka, tũtũngĩei sukulu kĩlasi ku vaa. Ĩkethwa CBC no kayũka kũmina primary schools, mekũlya kwa ndaĩa vaa twambĩĩe secondary, junior secondary school for the future, nũndũ wa syana ila ingĩ nĩ kenda tũikowaa kĩsio. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Thange, kauntinĩ ya Makueni. Silikalĩ yĩna kĩeleelo kya kũthũkũmĩthya moalyũku imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kwa kũvundĩsya ndeve syonthe sya masomo kuma certificate nginya PhD imanyĩsyonĩ ii. Mũandĩki mũnene wa kĩsomo kĩĩ kya TVETs Mũandu, Esther Thaara Mworia, eweta kana ĩĩ nĩ nzĩa nzeo ya kũkĩlya kĩsomo kya kĩũvundi kwa kũnenga amanyĩw'a ũtũĩka wa mathangũ maseo ma kwĩtĩkĩlĩka mawĩanĩ ma kwĩyĩandĩka ma silikalĩ na makundi mate ma kĩsilikalĩ, o ũndũ ũmwe na kũkwata mawĩa nthĩ sya nza. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Kwa mavinda maingĩ, kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ kana universities kĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kwa amanyĩw'a aingĩ. Ateo silikalĩ nĩyambĩĩisye kũvĩndũa ĩkinya, na yu yĩna kĩeleelo kya kwaĩlya kĩsomo kya ũvundi, yaani TVET, kwa kwaĩlya courses imanyĩsyonĩ ii no kana kĩtĩkĩlĩke nĩ kĩla mwene nthĩ. Ũũ nĩ mũandĩki mũũngamĩi kĩsomonĩ kya TVET, Mwandu Esther Thaara Mworia. I want to emphasize to rebrand TVET, to gain acceptance by not only the youth but all stakeholders, in a systematic way to identify and bring together all that we need to do to ensure that the placement or the positioning of TVET gets to absolutely change. And this is predicted to elevate TVET's position to one of first choice for post-basic education through outlining the available pathways, starting with artisan all the way to PhD level. Mwandu Mworia noweta kĩsomo kĩvĩvĩthye na ũtũĩka wa kĩũvundi vamwe na mathangũ mena lato kĩ kavaa ĩvindanĩ yĩĩ twĩ oyu. I don't care now how many people we are graduating. These graduations of I don't know how many, na tunavaa zile kofia kubwa tukigraduate watu, we are graduating them to go where? To go where? To do what? I have told them we will even be graduating even 20 or even 15. But those 15, we are sure they are going straight to the airport or wherever to get employed across the globe. Nĩwongela kũweta kana eĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya moalyũku kauta nĩmathũkũmĩthw'a kĩsomonĩ kĩĩ kya ũvundi, kĩla kĩna ũĩkĩĩthyo wa kũseũvw'a mawĩa maingĩ ma kwĩyendeka kwa amũika vaa Kenya na nthĩ sya nza. We are breaking our curricula into skill areas. Where you are, if you are a welder, you are welding until you can weld two people together and they become one. That is where we have to go. We have to stop educating and training our youth. We need to skill them. TVET is not the place for failures. It is a place of choice. And number two, it is a place where we are going to reposition our youth absolutely so that they can be able to work anywhere in this continent. Mwandu Esther Tara Mworia aneena kavindanĩ kala wakomana na ene ianda kĩsomonĩ kĩĩ kũneenanĩsya livoti ya ikundi ya Zizi Afrique ĩũlũ wa mathenya ala mekumbĩlĩte kĩsomo kĩĩ kya kĩũvundi na kĩnene ũndũ wa kũkitĩa mwanya wa kĩsomo kĩĩ nthĩnĩ wa ũseũvyo wa mawĩa ma ũtũĩka kwa amũika. And one of the things that came up, PS, was that 70% of youth know where there is a job through the word of mouth. So we may be praising all the social media or, you know, all the adverts we circulate around, you know, all the TV, but all that combined reaches only 30% of the youth. And we are also wondering, is it possible that the Higher Education Loans Board, the funds from Higher Education Loans Board can also be made accessible across the board, even to VTCs, those, the poor, majority of whom who go to the TVETs? 10 years ago, the occupations that you'll be told to pursue are engineering. Some of us went through all that, doctors, you know. But today, you'll be telling a young person, it's okay to be a welder and a certain level, right? Or an electrician. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũmanyĩw'a ũmwe ũla ũneekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya KCPE mwakanĩ mũthelu na kũkwata marks 377, yu ekũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũlika sukulunĩ wa eĩtu wa Mũlango vala ũneetiwe. Rhoda Mũtheu Mũsee kuma kĩsionĩ kya Waita Mwingĩ ya Katĩ ena wĩkwatyo wa kũtw'ĩka ndakĩtalĩ ateo ndoto ĩĩ yake ona ĩtonya kũemela ĩtina wa kwĩthĩwa aumĩte mũsyĩnĩ wa mũsyai ũmwe ũla mũvinyĩĩe kĩ ũkwati. Mwandĩki witũ Lina Mũsangi ena maũvoo. Oneena na kameme kaa kavindanĩ kala twatambũka mũsyĩnĩ kwoo Waita, Rhoda nĩwaweta kana ndoto yake nĩ kũsoma na kũtw'ĩka ndakĩtalĩ myaka yũkĩte. Nakwatie marks 377, na nĩnosetwe sukulu ya Mũlango, ĩndĩ ndikwona ngũthi nũndũ wa mami ndena mbesa sya school fees. Kĩla ngũvoya silikalĩ na andũ ala me na ngoo ya ũlau, nĩ mũtũtetheesye tũkwate ii mbesa, na nasoma no nende ũtw'ĩka ndakĩtalĩ. Martha Mũtwana, ũla nĩ kĩveti ndiwa, nĩwaweta kana ethĩĩtwe asomethya syana syake itano e weka, o vala wĩkonasya na ivalũa, ĩndĩ kwa oyu ethĩĩtwe ateũthũkũma ivalũa ii kumana na maũmũ. Nĩ kĩveti ndiwa, nĩ syana itano. Mũtumĩa wakwa nĩwetiwe 2014, na syana isu itano, ilĩ oyu tũneena syĩ sukulu university, na nĩ na kana ke form 3, Meru Boys, nĩ na kelĩtu kaa kekie oyu kosie marks 377, na nĩ ngũkũlya silikalĩ kana o afadhili mandetheesye nĩ kana wĩthĩe syana isu nĩsyaendeea na masomo. Nĩnĩthĩawa na project kwĩ o kĩvathũkany'o ta kũvanda mĩtĩ, kũnyithya mboka yakwa ya kũtũmĩa, na nĩthĩawa ngũtũmĩa kĩw'ũ kya ĩng'oi, na oyu tũneena ĩng'oi yu nĩnakĩtee naumya visi, na nũndũ wa kwĩthĩa yu twĩ na vandũ tũtonya kumya kĩw'ũ, twasũanĩa na syana syakwa kana nĩtwaĩlĩte kwĩnza kĩthima, nĩ kana ngawĩse kwĩthĩa nĩtwakwata kĩw'ũ, kĩw'ũ kĩu wĩthĩe nĩtweka maũndũ ala maĩlĩte kĩtũtetheesye maishanĩ maitũ. Yu nĩwameea andũ ma ngoo ya ũlau mavikie kũmũtetheesya na kũtwaa Rhoda sukulu. Ndonya kũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau o kwa kwenda kwoo, mũndũ ũla ũkwĩw'a e na ngoo ya kũtethya, andetheesye nĩ kana ngawĩse kwĩthĩa syana ii nĩsyaendeea, tondũ yu, oyu tũneena, ũmwe ũla wĩ Chuka University e vaa mũsyĩ akwenda visi, na kana kau kangĩ nako kenda kũripoti. So, no kũ request o kwa kwenda kwa mũndũ. Wĩthĩe no mwandetheesya. Wakwa nĩtwa Caxton wa Mũtambũki, nĩ chairman wa development ward, development committee wa Ita ward, na kana kaa twa notice kana kanaleie sukulu nũndũ wa kwaa fees, na nĩ koĩ mũno nũndũ kena marks me ĩũlũ mũno, na yu ũũ nĩ wasyo mũnene katika community. Nĩkũlasya andũ ala mena ngoo ya ũlau, wĩthĩe no tũkatetheesye, twakwatana twakatetheesya nĩ kana wĩthĩe nĩka report sukulu, kana wĩthĩe nĩkavikĩa kũvikĩa vala kakwenda, kana target yako. Na serikali pia ya county government na national government, nĩkũlya ndongoi sitũ nĩ kana wĩthĩe nĩtwaĩw'a wĩtano ũũ na kĩo kĩĩ kĩ mũsyĩnĩ ũũ, nĩ kana wĩthĩe nĩtwatetheesya kana kaa, nũndũ family ĩno ndĩna ũkwati na ndĩna ũtonyi kai sukulu. Yu mũmanyĩw'a ũũ ena ndoto ya kũtw'ĩka ndakĩtalĩ, ĩndĩ ndoto yake ndĩanĩaa atakwatĩtwe mbau masomonĩ. Nĩvo we ena nyinyia wake mamĩĩa silikalĩ o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau mavikĩe kũmũkwata mbau masomonĩ make. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Waita, Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Mũvea Lina Mũsangi, na ĩndĩ twĩkwatya kana kĩo kyu kya Rhoda Mũtheu Mũsee nĩkĩkwĩw'ĩka, na wiki yotetheka nĩ kana alike sukulunĩ ũsu wa Mũlango. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na kũvĩ vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya. Ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ ona ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maisae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthokee mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Minista wa ũĩmi Mithika Linturi nĩwaumbũla kana silikalĩ nĩvanĩĩte kwongela kĩlungu kya maianĩ ala mekuma vaa nthĩ ya Kenya kũthi nthĩ sya nza kuma kĩlungu kya 2 nginya kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100, ila nĩ tani milioni 200 sya maianĩ ala matesawa nthĩ isu sya nza kĩla mwaka. Ũu ũka kavindanĩ kala minista ũũ weethĩwa aivingũa konteina ya mbee ya maianĩ kuma kambuninĩ wa maianĩ wa Empire Tea Kenya kĩsionĩ kya Njovu, Mombasa, kũthi nthĩ ya Australia. Mwanĩki witũ Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Minista ũũ wa ũĩmi na indo Mithika Linturi nĩwaweta kana kwongelwa kwa kĩlungu kya ũthoosya wa maianĩ kuma kĩlungu kya 2 nginya 50 ĩũlũ wa 100 nĩ ũvuĩkyo mũnene kwĩ aĩmi ma maianĩ na silikalĩ ya Kenya. Linturi aneenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wakũsĩĩa meli ya mbee na ĩla ĩkũtwaa tani 2.7 sya maianĩ nthĩ ya Australia na ila ikũvikĩa kũete vaita mũnene vaa nthĩ ya Kenya. Kwa mara ya kwanza tunapeleka majani chai katika nchi ya Australia. Nataka kuwakumbusha Wakenya wote pale popote, this is a dream come true ya serikali ya Kenya Kwanza ya William Ruto, sababu wakati alitembea na kulingana na manifesto ya Kenya Kwanza, alisema kitu cha muhimu kile anaweza kufanya ni kuongeza pesa katika mifuko ya Wakenya na hasa wakulima. Na kwa hivyo aliongea na akasema his priority ni katika agro processing, value addition na manufacturing. Nĩwaumbũla kana silikalĩ nĩvanĩĩte kũmanza ndũnyũ mbingĩ nthĩ sya nza, aiweta kana maianĩ aa mavika nthĩ ya Australia nĩmakũvikĩa kũvingũa mĩango ya ndũnyũ sya nza. We have issues to do with our Pakistan and our Egypt market, and the sooner we are able to create or get open up markets, the better for our farmers. So this is a big relief. How I hope that out of this first export, out of the people from Australia taking our tea, which has all through been used to blend other teas in the world, they will have every reason now to increase their volumes or to increase their orders of Kenyan tea to Australia. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ene ianda kĩvathũkany'o, evo mũnene wa kambuni wa Empire Tea na David Kiare, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa bodi ya maianĩ vaa nthĩ ya Kenya, vala makũweta kana ũũ nĩ ũvuĩkyo mũnene kwĩ ene ianda o vamwe na aĩmi ma maianĩ. This is the beginning of lot of good things to come in terms of value addition in Kenya and promoting Kenya as a single origin pure Kenyan tea in the entire world. So this is our first export to Australia, is our new market, and as a regulator, we are responsible for the promotion and sourcing for markets. And this one is just the start of a big boom that we have in the tea industry. O na ũu wĩ vo, minista ũũ nĩwaweta kana mũvĩa wake nũkũendeea kwĩkĩa malony'o me mwanya kũkitana na mathĩna ala methĩĩtwe maiwĩkũmbĩla vatanĩ wa kwongela ũkwati wa nthĩ ya Kenya kuma kwĩ sekita ya ũĩmi na kũmanzĩa syĩndũ ila syĩmawa vaa nthĩ ya Kenya ndũnyũ nzĩ sya nza. The position of President William Ruto's administration is to ensure that the farmers have the best out of what they produce. And that is why the government is so committed to ensuring that there is great support in production. That's why the government is really committed in ensuring that the cost of production comes down. You realize that in the last season, on around November and December, the government itself gave around 1.7 billion shillings to subsidize fertilizer. And through this fertilizer subsidy, I expect that the cost of production of 1 kilo to the farmer has really come down because of the government intervention. So we are doing this because we really want the Kenyans to produce more, and we want to adopt the value addition strategy so that the farmers, whatever farmers are able to produce, are able to create markets for our produce. In line with the demands in the market, where there is increased demand of orthodox tea, and comparing the value of the normal bulk teas that you export and the value of orthodox tea, The government is also considering giving support and looking for money for the establishment of a number of around 12 lines to process orthodox tea, because we have increased the value of our tea from the current 2.5 US dollars to around 4.5 dollars by just changing the manner in which that we process our tea. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee nĩ kana aĩkĩĩi ma ndĩni ya Katoleki, Diocese ya Masakũ kuma Masinga na Mwala kwĩ ũmũnthĩ nĩmavikya mĩthenya ĩtatũ nthĩnĩ wa kyalo kyoo kũthi kĩĩmanĩ kya Koma kĩla kĩ Matũngũlũ. Kyalo kĩĩ kana kyalonĩ kĩĩ aa methĩĩtwe mailũlũmĩĩlya mũĩkĩĩo woo nthĩnĩ wa mboya, vala mũthenyanĩ wa ũnĩ ĩkomano ya etĩkĩli aa yĩũtwaĩĩsya mboya syĩ mwanya kĩĩmanĩ kĩu kya Koma. Mboya ila ikatongoew'a nĩ Bishop wa Masakũ Norman Wambua Kĩng'oo. Boni Mũtĩsya ena livoti ĩĩ. Nĩ mĩatĩanĩo ya savalĩ kana kyalo kya aĩkĩĩi ma ndĩni ya Kĩkatoleki kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, isionĩ sya Mwala, na ĩngĩ kuma Thatha kĩlio mbunge kya Masinga, mayatĩanĩa kwelekela kĩĩmanĩ kya Koma, vala maelesya kana nĩ kyalo kya mĩthenya ĩtatũ kũvika mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twambĩĩsye mboya ii sya kũthi Koma Rock wa katatũ, twakwĩtie saa 1:30 ĩtina wa kwĩkĩwa misa ntheu, nthembo ntheu ya misa. Twooka kũkomela Matuu, tũnaamũka Matuu ĩyoo, twooka kũkomela Mbiũnĩ, na yu tũendete kũkoma Koma Rock nĩ kana ũnĩ twĩkĩwe misa ya mwisho. Ĩtambya yoo ya kũthi na maaũ maelesya ta kwongelanga mũĩkĩĩo woo ĩũlũ wa kanisa wa Katoleki. Maiweta ĩngĩ kana kĩĩma kya Koma nĩ kĩmwe katĩ wa kũndũ kũla kũtheu matwaĩasya mboya syoo, na matalea ũkwata maũsũngĩo, na matalea kũvika vaa kũtwaĩsya mboya mũthenyanĩ wa ũnĩ. Tũnaumie ĩso na tũendete Koma Rock, na nũndũ wa kũkĩlya mũĩkĩĩo wa kanisa yitũ ya Catholic. Ĩkalaasa tũnoosie ĩtambya ya kũthi na maaũ, nũndũ ĩvinda ĩla tũendete na maaũ, mũno mũno nĩtwĩkaa ũĩvi wa mathavu maitũ, nĩtwĩthĩaa na ĩvinda ĩseo ya kũvoya Ngai na ya kwĩthukĩanĩsya na kũneenany'a na Ngai. Na maiũthemba ta ĩvinda ya sua nĩkwauaa. Nĩnoonaa eĩtu, nũndũ kĩĩma kyaĩ ndũla na ĩkyauna wa ngũ, mathi ũkua ngũ ila itialilw'e ĩthembonĩ, wĩoo ũsu makoka ũvũwa na isinga. Kwoou ĩthembo yu yathela, nĩvo mũvea woonie ake kĩthembeo vo, na Ũklĩsto ũyĩva vo. Kwoou nĩkyo kĩtumi tĩendaa na maaũ tĩke ũĩvi yu ĩvindanĩ yĩĩ, na tĩililikana ĩvinda yĩu, ĩvinda yu ya tene kwathembeawa. Maũndũ amwe ala matae maũsũngĩwa meũweta nĩ kana nĩ kũola mathĩna ala maendee na ĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya, wĩvo thĩna wa mũnyao na mathĩna angĩ ala maendee na ũkũsĩĩwa kwĩ ene nthĩ. Mboya ii tũendete na nzĩa ĩla tũendete tũvoyete syĩthaa na mawathimo maingĩ. Mbee tũivoyea ithyĩ ene, tũkavoyea atũi maitũ, na tũivoyea nthĩ yitũ ya Kenya na silikalĩ yitũ yonthe na andũ onthe ala me na vata wa mboya, na wĩthaa ũendee na ũsũngĩwa. O na angĩ makũnaa simũ makasya nĩmasũngĩiwe mavata ala manatũmanĩte. Matalea ũkomana na mathĩna kauta ĩla me kyalonĩ kyoo nĩmaelesya kana nũvikĩĩa na kwongela mũĩkĩĩo woo nthĩnĩ wa mboya, na ĩngĩ kana methĩawa na kũndũ kwa ũthyũmũa mĩthenya yonthe ĩla me kyalonĩ, mavikĩĩa na ũthyũmũĩla makanisa kĩvathũkany'o ma ndayosisi ĩno ya Masakũ. Tũkĩte kwĩyũnga na ama kuma ĩkalaasa, tĩmanye ũndũ maendeea, ithyĩ twĩthaa tũendete na maaũ kuma Kenya kũi Uganda. Na nũndũ na ainae maitũ twĩũkĩte tĩmanye ũndũ maendee na tũimalũngaa kũla matanamba ũkwatĩthya nesa. Nĩ mboya syĩthaa na mawathimo maingĩ. Sua nĩ yingĩ, lakini nĩtwĩw'aa mũyo ĩla yĩendee na ũtũvĩvya, nũndũ twĩthaa tũyĩka ũĩvi. Nĩtũtũmĩaa ĩla tweethĩwa na amwe makwatwa changamoto kya maũwau, nĩtũtũmĩaa o ngalĩ tũkaũngamya ngalĩ makalĩsa tũkamethĩĩla mbee kĩtuonĩ, station ĩla ĩngĩ tũendete. Tũtonya kwĩa Aklĩsto ala angĩ mekalaa mũsyĩ meteele mũthenya ũsu methĩawe na ĩvinda ya kũsũanĩa, kwĩka novena meteelete mũthenya ũsu, na mainengane mavata moo mbee wa matanamba ũthi kĩĩmanĩ kya. Yĩĩ maweta kana ti yo ĩvinda ya mbee kũthi mĩendo mĩasa, na nĩmavikĩaa o na kuma nthĩ ya Kenya kũthi nthĩ ya mũtũi ya Uganda, na ĩngĩ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ kũndũ ta Kyumbi o kĩeleelonĩ kya mboya. Wa mbee twambĩte ũthi Uganda 2019 o na maũũ, na twoona no tũseũvye ithi tũkaendaa o kũu kũkuvĩ. O na mwaka ũsu ũngĩ tũnaĩ o kw'o, twambĩte o Kaewa, twooka kũminĩa kũu. Na twasyoka twaia ĩngĩ Kyumbi mwei wa kana twaiambĩĩa Wote. Ĩndĩ mwakanĩ ũũ twasya yu no twambĩĩa o ĩngĩ, wĩthĩe nĩ kĩmanyĩo. Na tũithi twaĩ anini, na aingĩ makusĩtw'e yu twĩ aingĩ mũno. Kĩĩma kyaumĩlile Mbikĩla Malia aumĩlĩla syana syaĩ vau, na kyatengwa ta kya mboya nĩ andũ ma Katholeki. O na vala mayĩendaa Katholeki nthei, nĩvaendaa angĩ aingĩ. Nĩtũmbilivĩaa kana o ũndũ Yesũ wambaa ũtia wamanyĩw'a akathi kĩĩmanĩ kũvoya, nĩ vandũ vate kelele. Kwoou nĩtũĩkĩĩaa ĩla twathi kũvoya vu, twatia maũndũ ma mĩsyĩ yitũ, tũkamba ũvinga simũ, na tũithi kũvoya vu vandũ vakilĩtye ki. Kwondũ wa ũu, ithyĩ tũĩkĩĩaa vau kĩĩmanĩ kyu nĩtũendete ũkomana na Ngai, nũndũ ĩ vandũ vatheu na vai na kelele ĩla tũendee na kũvoya vu tũvindĩtye. Twavika, tũendeea na kwĩyũmbanĩsya mboya sya mũthenyanĩ wa ũnĩ. Asa waitũ. Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee nĩ kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaweta kana nũkũĩkĩĩthya ilovia ila ivathĩawa silikalĩ sya kaunti nĩsyanenganwe ĩvindanĩ yĩla yaĩle, nĩ kana kũĩkĩĩthya silikalĩ ithi iinavĩngĩĩsĩka ũthũkũminĩ wasyo na kũete maendeeo kwa mwene nthĩ. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kya kenda kya silikalĩ nene na ithi sya kaunti kĩla kĩendee kũya Naivasha, kaunti ya Nakuru, na kĩvikĩtwe nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua na magavana, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana ĩngĩ kana nũkũthũkũmana kwa vakuvĩ na magavana kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi, ũiiti, ũseseei na waki wa nyũmba, o tondũ ũkũelesya. Capacity of devolved units to generate own income, thereby mitigating the vulnerability arising from the reliance of transfer from the national government. Further, we have undertaken to ensure that the transfer of revenue is timely, predictable, and fully complied with by law. As pertains the transfer of remaining functions, I am aware that the Intergovernmental Relations Technical Committee is undertaking necessary procedures to facilitate transition without interruption of service provision. The ICGRT is working on the formulation of pathways and strategies to ensure that both levels of government participate optimally in making devolution work. I am here to emphasize the national government's full commitment to the success of devolution and intention to fulfill its constitutional mandate for this purpose. This commitment is inscribed in our pledge to the people of Kenya to complete the transfer of functions designated for devolution within a short period, as well as other concrete undertakings. One of them is to develop a framework to facilitate state-owned firms whose functions include shared or devolved functions to conform to the principle of funds follow functions. The assets and liabilities held by 175 local authorities were duly subsumed under the various county governments at the advent of devolution. The Intergovernmental Budget and Economic Council, which I chaired, records that only a handful of counties have begun to clear unsettled liabilities recorded at 53 billion at the moment. And we from the national government, we also have some issues, notably the licensing of almost every building into a bar and restaurant, exposing our young people to alcoholism and drug abuse, and we'll be asking for a conversation on how to resolve some of these issues. So, Your Excellency, this will be an open forum. We'll be here today, tomorrow, until Sunday morning. We are willing to work late into the night until we entrench devolution, make it work, and create a seamless, workable relationship between the two levels of government for the benefit of the people of Kenya. Kũngĩ nĩ kana atongoi ma Mbeere ya Ĩtheo kauntinĩ ya Embu measya kũkosa kĩw'ũ na lĩu vamwe na mũnyao nĩmo mathĩna ala manene maetete ũkũno kwa kĩsomo kĩsionĩ kĩĩ. Mũmbunge wa Mbeere, Norbert Muriuki, yu ekũlya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kwĩkĩa mĩtalatala mĩseo kũete lĩu masukulunĩ nĩ kana kũmina thĩna ũũ vyũ na kũkĩlya kĩsomo kĩsionĩ kĩu. ningependa kuhimiza ni kwamba sisi kwa upande wetu tunahimiza kuwe na ile tunaitanga 100% transition. Tujaribu kiwango kadiri ya uwezo yetu ili kusiwe na watoto wanakaa nyumbani, wasiwe na uwezo wa kupata haki ya masomo. Kwa hivyo tafadhali tunaomba haswa walimu wakuu, tunajua hali ni ngumu, lakini tunaomba wavumiliane na wazazi wakisaidiwa na washikadau wengine ili watoto wetu wapate kusoma. Atandĩthya masokonĩ me kĩvathũkany'o kaũntĩ ya Makueni mena wĩkwatyo wa ũtandĩthya woo kwaĩla ĩtina wa vengi wa nthĩ syonthe kwĩthĩwa na walany'o wa kwaĩlya masoko aa wĩvo ũla wa Mũkũyũnĩ, ũla ũkwĩkwatĩw'a kũthela kwĩ mweinĩ wa kana. Walany'o ũngĩ nĩ wa kũseũvya kĩwanza kya ngalĩ kya Wote kĩla kĩkwambĩĩwa ĩvindanĩ ĩvũthũ yũkĩte na kũtetheesya kũkolany'a ilovia mbeange sya kũkĩlya kaũntĩ ĩsu ya Makueni. Caleb Kyalo na livoti. Mwaka ũũ wĩna wonany'o wa kĩla mũthemba kana nzeve ya ũtandĩthya vaa Makueni nĩtonya kũseũvanga mũnango ĩtina wa mĩradi kauta ya kwaĩlangya masoko ma Makueni ta Mũkũyũnĩ, Wote, katĩ wa masoko angĩ, kwonany'a ndalili nzeo ya kwambĩĩsya kũendeea na kũthela, na mũno mũno kwa mũradi ũũ wĩsĩkanĩe ta Mũkũyũnĩ Modern Market. Mĩradi ĩno ya soko sya municipal na ĩla ĩkwetwe mbau nĩ vengi mũnene wa nthĩ yonthe kana World Bank, yĩkwamũa Makueni kana kaũntĩ ya Makueni vanini na kwaĩlangya ũkwati wa kaũntĩ ĩno. Kĩlilikano kana ũneeni wa mbee wa Ngavana Mutula amina kwosa kĩvĩla waĩ kwongelanga ũkwati na ũla ĩngĩ ũtonya kwaĩlangya koti ũla ũmbanaw'a nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Makueni. Members, we are in discussions on the upcoming upgrade of Mukuyuni Market, and Sultan Hamud Market is also in the pipeline. This is, in my view, one of the methods of upscaling our own source revenue. It is also my proposed solution to improving the livelihoods of the people of Makueni. We must transform our markets to business centers. Mũkũyũnĩ Modern Market nĩ soko wa kĩmatukũ aa ũla ũendee na kwakwa nthĩnĩ wa sub-county ya Kaiti, na wĩkwatĩwa kũvingũa matukũ mavũthũ mokĩte, na mũno mũno mwei wa kana, mũradi ũla mbike ya vau ũendee kwa mĩtũkĩ va anaviasala ma matunda na mboka metha makũnĩka njeki kumana na mũseũvĩlya wa soko ũũ, ũla ũkwĩtha na nginya nyũmba nthithu kana cold room sya kũia matunda na mboka syoo. Twĩ na ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa kwona twĩ na mũradi ũũ ũendee vaa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, o ta mwei wa kana ũu. Twĩ expect matukũ 19 kũnengwa mbungũo nĩ contractor ũla ũnengetwe mwako ũũ, nĩ kenda tume vaa mũthanganĩ, tũthĩnĩe vaa mũno. Mũkũyũnĩ ti vo valengetwe ve voka nĩ vengi mũnene wa dunia kana kĩnandũ kuma vengi ũũ wa dunia. Ĩndĩ nĩ kana vaa Wote o mĩtũkĩ kĩwanza kya matukũ aa kana Modern Bus Park kĩkwatĩwa kwambĩĩa, ũndũ ũla naw'o ũkũna njeki viasala wa ũkui o vamwe na maviasala angĩ ala matonya kũtwaĩw'a nthĩnĩ wa kĩwanza kĩu kya kĩmatukũ aa. Caleb Kyalo, Vilingi Ndũnyũ, Mũtongoi TV, ndilivotea kuma vaa kaũntĩ ya Makueni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, mbee wa kwĩna vilingi wa maũvoo, eka namba ũkunĩkĩla amwe ma maũtũmani maku kwĩsĩla 23915 na kwĩsĩla page yitũ ya Facebook. Nĩona Alex Chiuli ayasya twatambany'a ĩmwe nginya mũthya nĩ mũvea. Ũngĩ akasya etawa Stephen Kĩthuli, akasya Ngai nĩonekanie kana kau keũmantha fees nĩ kana kalike sukulunĩ wa eĩtu wa Mũlango. Deacon Ndaka akasya Raila mwĩtwambĩa naĩ, ninyw'e mũnambatisi syĩndũ Kenya, ona yu teka mũineeuma mũtu wĩthĩwa wĩ silingi 280. Mauta ma ũya mũtũngi wa lita 20 mũnambatĩtye makavika 6500, na yu nĩ 4100. Ekai tũtavya amwe ma maũthũku ala mweekie. Na ĩndĩ ũsu nĩ woni wake Deacon Ndaka. Nake Mũthĩni Kĩsilũ ayasya twatambany'a ĩmwe kuma ngalĩkonĩ sya Tawa. Na ĩndĩ kũvika vau, nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩkwendeea kwĩthĩwa na wikendi nzeo o ũndũ ũmwe na kwĩyoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtuko, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.